Шемарчу тӀамехь дакъалаца дӀадаханчу деца-ненаца ваьхна виъ кӀант, йиъ йоӀ юхакхачийна Дагестане. Оьрсийчуьра 26 бер ду цӀа далийнарг. Дагестанхой а, кхечу цхьацца къаьмнийн а доцурш, нохчийн ши бер ду царалахь. Шайн гергарчаьрга дӀакхачийна бераш. Дагестанерчу берийн бакъонаш ларъечу векала Ежовас дийцарехь, 1112 дехар ду цуьнга бераш даймахка цӀа далор доьхуш гергарчаьргара кхаьчна. Нохчийчуьрчу бакъоларъярхочо Саратова Хедас дийцарехь, Шемара даймахка схьадало кечдеш ду Оьрсийчуьрчу цхьацца къаьмнийн 73 бер. Царех кеста цӀа кхачор ду исс. Ша шен йиша Евлоева Лиза ерах мукӀарло дина ГӀалгӀайчуьрчу вахархочо Могушков Мухьаммад-Бешара. Йина ду кхаа оьрсийн чевнаш йолуш, Магасехь шен петарахь йийна карийна 23 шо долу Евлоева. ГӀалгӀайчуьрчу хьостанаша дийцарехь, хьалхо полице вуьгуш карара а ваьлла, ведда Альтемиров Ӏийса тӀаьхьара а схьалоцуш яьккхина видео гайтира Ӏедалан меттигерчу телеканало. Марехь болу зударий маьттаза лелаш видео а йоккхий, уьш нахала ца бохург ахчанаш дохуш хилла Альтемировс. Ткъа иза велира ша лоцучу муьрехь пхиазза тӀе кӀел динчу цӀийнан корах чу а иккхина. Цуьнца цхьаьна лаьцна яра Евлоева. Иза дареш а дайтина, дӀахецнера полицино. Йиша шайн доьзал юьхьӀаьржа хӀоттийна аьлла, йийна иза цуьнан 37 шо долчу вашас. Цул тӀаьхьа полице а вахана дӀахаийтина ша динарг. Германерчу Бранденбург лаьтта кхело харцийна Котбус гӀалин полици. 30 герга нохчо лацар а, царна баха-бахка маршо ехкар а бехке дина полицина. Компенсаци еш делла 700-на тӀера 900 евро тӀе кхаччалц ахча. Стохка аьхка Котбусехь дахаран хьелашкахь иккхинчу девнехь вовшах леттера меттигера бахархой. Дов къасто еанчу полицино беккъа цхьа нохчи дӀалецнера, 30-х стаг. Регионашкара алапа барамаш бовзуьйтуш таллам бина Оьрсийчуьрчу РИА Новости агенталло. Москвачу вахархочуьнга шен алапах 1896 литр бензин эцалахь, Къилбаседа Кавказерчу вахархочуьнга ца эцало цуьнан кхоалгӀа дакъа бен. Иштта бара Маршо радион цхьаболу хаамаш. Алсам уьш ган, беша, хаза шу йиш ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь.